Sekarang katong ada nonton final Liga Champion antara Real Madrid lawan Liverpool. Bu Vando yang fans Manchester, prediksi berapa-berapa? 2-1 buat Real Madrid. 2-1 buat Real Madrid. Bu Ongen, berapa-berapa prediksinya? 4-1. 4-1. Oke, kita lanjut ke babak kedua. Hala Madrid.